Salut à tous, c'est Gabzil de la Team Croquette. La semaine dernière, on s'est déjà fait une petite ouverture de 151, mais il y a un item que vraiment j'avais très hâte d'ouvrir, et c'est évidemment la petite ETB Ronflex. Alors petite ETB, de base, le design me tentait pas tant que ça quand j'ai vu les previews sur internet, je vous avoue. Mais maintenant que je l'ai dans les mains, c'est super beau, c'est super quali. On voit le petit holo bleu autour du Ronflex, sur le Ronflex et tout. Vraiment, j'ai hâte de voir à quoi elle ressemble à l'intérieur, cette petite ETB. Mais avant ça, j'ai une petite annonce à vous faire. Si vous me suivez sur Insta, vous savez, ça fait un petit moment que j'en parle, le projet des évolutions 3D, qui malheureusement a pris pas mal de retard. Mais ça y est, comme on est dans les 151, je vais mettre en vente les 3 premières évolutions. Donc la petite Aquali, petite Voltali et Pyroli, tous les trois de voltage éclatant. J'ai enfin réussi à les sceller dans des slabs. Et là, on a ça, je kiffe le rendu, les petites étiquettes personnalisées et tout. Tout ça, ça va être mis en vente sur le site pokébutin.com avec aussi nos petits packs saisonniers. Là, on va se faire des petits packs spooky comme il y a le mois d'octobre qui arrive, les petits packs automnales et tout simplement les packs illustrateurs comme d'habitude. Je vous donnerai plus de détails pour tout ça sur Instagram, donc n'hésitez pas à nous suivre, ça s'affiche juste ici. Allez, c'est parti, on va voir ce qu'il y a là-dedans. J'ai vraiment hâte de voir les petites sleeves, les petits intercalaires, comme d'habitude, hein, tous les petits goodies qu'il y a dans une ETB. On commence à connaître. Ouh. Alors, à quoi ressemble la boîte en elle-même? Derrière cette petite protection. Ok, pas mal du tout, pas mal. J'aime bien, ils ont mis le Ronflex évidemment dans la grande partie, hein, la partie avec le renfoncement. Ça me rappelle un petit peu l'ETB, je crois que c'était Star Étincelante avec Arceus, qui avait le côté blanc et doré très premium. Le petit guide de jeu, comme d'habitude, on a le petit guide qui va nous dire un petit peu qui sert à traquer toutes les cartes de l'extension. Moi je me spoile pas, donc je l'ouvre pas trop. Qu'est-ce qu'on a là-dedans? Waouh! Ok, donc le petit carton qui sert à caler, du coup c'est le même motif mais en gris. Ce qui nous intéresse le plus évidemment là-dedans, c'est les boosters. Il y a 9 boosters dans le TB Ronflex. Là j'ai vraiment hâte, j'espère qu'on aura un petit hit dedans pour commencer là, avoir une petite AR, ça serait sympa. Ensuite, dedans on a comme d'habitude le petit jeu de dés. Alors là on a un dé très simple, hein. Il est transparent avec les petits points en rouge. Petit jeton. Brûlure, poison, comme d'habitude. Bon, ça, on commence à en avoir un petit paquet. Hein. S'il y a quelqu'un qui fait des projets avec, n'hésitez pas à nous contacter. On sait plus quoi en faire de cela. Les intercalaires, les petits intercalaires. C'est le motif, tout simplement. Hein. La petite fresque de silhouette. Ah, du coup, je vois sur les petites intercalaires, là, sur l'illustration, Mew, le 151e Pokémon, n'est pas aligné avec les autres. Ça, c'est un tout petit détail de graphisme, hein. Mais vous voyez, je pense qu'il est sur la Pokéball comme pour l'illustration des boosters et tout, où il est devant. Ensuite, comme d'habitude, le petit paquet d'énergie, ça c'est pareil, hein, on en a vraiment la masse maintenant. Les petites sleeves, bon les sleeves, toujours le même motif, hein. Je les trouve sympas, mais sans plus. Moi personnellement, c'est pas des sleeves que j'utiliserais, je pense. La petite carte code, évidemment. Et ce qu'on attendait de voir, vraiment le petit truc en plus des ETB, la carte promo, à quoi elle ressemble. Évidemment, une petite carte promo Ronflex sur les pelles. On a un magnifique Ronflex qui bloque le chemin avec un Roucoule posé sur son lead et un petit Topiqueur qui a l'air de vouloir passer, mais bon, c'est Topiqueur, je veux dire, tu creuses, tu passes en dessous. Elle est super jolie. Hein. Illustration de Gosan. Je pense que tous les collectionneurs de Ronflex voudront avoir cette petite carte dans leur classeur. Elle est vraiment magnifique, j'adore quand il y a d'autres Pokémon comme ça sur l'illustration. Allez, c'est parti, on va s'ouvrir le premier des 9 boosters de 151. Ah là, depuis la dernière vidéo, vous savez pas comment j'ai hâte de les ouvrir. C'est parti, on espère que la Team Croquette va faire son premier petit hit. Ah, j'adore, les boosters sont bien épais, c'est quali, c'est facile à ouvrir. C'est parti, premier booster, on commence avec une énergie métal. Oh, petit Piaf avec, très joli. C'est marrant, il me rappelle les illustrations de Roku, les Roku justement dans Flamme Obsidienne avec ce côté dans les feuillages, avec les lumières et tout. Très joli ce Piaf avec. Le petit Rhinocorn qui charge, on l'a vu la dernière fois. Magikarp! Oh, Magikarp, c'est Cookie Saitou! Super beau, on a l'illustration du coup du conte de Magikarp. Hein. Magikarp, c'est la carpe qui remonte la rivière et qui devient un dragon. C'est la légende à la base de ce Pokémon et c'est super beau de l'avoir illustré dans les 151 premiers. Je trouve ça très intelligent, très touchant.
Le petit mystère de Sekio. On avait vu le Rafflesia, je vous avais dit, Sekio, c'est pas trop mon style d'artiste. Mais en soi, c'est quand même toujours très joli, hein, les petits décors et tout. Le mystère est très mignon dans son pot de fleurs. Le magnifique Arcanin que nous avions vu la dernière fois, toujours aussi beau. Tentacruel de Miki Kudo. Vraiment, je m'en remets pas, hein. Cette symétrie dans l'illustration est très jolie. Ronflex, un bon signe, un Ronflex direct à l'ouverture de l'ETB Ronflex. Ouh, Draco. Draco, il a toujours des très belles cartes, hein. C'est un de mes Pokémon vraiment que j'ai adoré depuis tout petit, même si je suis pas fan de Dracolos. Carabaf, trop bien, le petit starter, il est super cool. Wow, la lumière là, le coucher de soleil est magnifique, très bien. Et derrière, oh, Sulfura, un petit oiseau légendaire. Alors les oiseaux légendaires, on a largement ce qu'il nous faut dans notre Pokédex, hein. On a des très belles illustrations, on n'en manque pas, mais ça fait toujours plaisir de les revoir. Et c'est Keiichiro Ito, du coup, l'illustrateur de Sulfura, très joli. Très sympa. Allez, deuxième booster, c'est parti. Il nous manque qui encore dans les 151? Il nous manque Kabuto, il nous manque Amonistar, il nous manque Ptera. Non, en vrai, il manque un petit peu de Pokémon, même si la dernière fois, on avait déjà été très bien servi. Et voilà, première énergie. Bon bah on refait une énergie reverse. Malheureusement c'est celle qu'on avait déjà eue dans le classeur. Mais on aura peut-être l'occasion de l'échanger contre une autre de ces très belles énergies. Vraiment j'aime beaucoup, hein. Là le petit swirl est à droite. Moi ça me rappelle le holo des premiers holos, les premiers Pokémon en fait tout simplement. Il me semble que c'était ce genre de foil. Alors Poissirène d'un illustrateur que je ne connais pas du tout. Plutôt sympa les couleurs, ça change. Boostiflore de Jerky, j'aime bien, ça va bien avec son style. Fantominus, ça y est, on voit un petit peu à quoi ressemble cette lignée évolutive de chez Tomokazu, le Ectoplasma qu'on a vu la dernière fois, je m'en remets pas. Mais là, le Fantominus, je trouve que ça passe. C'est le style de Tomokazu, c'est le genre de couleur, c'est un peu le bordel et tout. Ensuite, on a Paras, un illustrateur que je ne connais pas non plus, il est sympa, mais sans plus. Mélodelphe de Ryoma. Alors il est vraiment très joli ce Mélodelphe par contre, j'aime beaucoup. Avec le reflet de la lune dans l'eau. Il flotte sur le reflet de la lune. C'est très beau. Encore un Tentacruel, décidément. En vrai, il pourrait faire une carte 3D plutôt sympa, un Tentacruel. Je sais pas ce que vous en pensez, mais... Oh, Kikli bien vénère. Hitoshi Ariga, qui nous fait un Kikli très dynamique, en pleine action. La jointure de la jambe est vraiment super bien faite. Il y a vraiment l'effet fouet. Loclas, très joli Loclas. Mais Loclas, il a toujours des illustrations magnifiques quasiment. C'est un très beau Pokémon, mais là, le fond arctique avec la glace, les stalactites et tout, vraiment très jolie illustration de Linné. Le Paras qui retombe en reverse, pas terrible. Et oh yes oui. Elector en full art, elle est trop belle. Ah je suis trop content, ça y est. Il y a un petit coffret Elector d'ailleurs qui va sortir en octobre pour ceux qui n'ont pas suivi. J'adore le foil bleu qui sert à faire les contours là, très joli, bah comme sur le TB hein, d'ailleurs. Elector de Takuyo. Ah ça fait plaisir, petite full art, ça y est, le premier hit de la Team Croquette. Allez on est parti avec un troisième pack. En vrai, si j'ai une alternative de starter, j'aimerais beaucoup que ce soit Tortank, parce que c'est Tortank, mon starter de la première gêne. On commence avec énergie eau, Férocinge, très sympa ce Férocinge, j'aime beaucoup les couleurs, hein. Vraiment on dirait qu'il observe au-dessus de la lisière des arbres, le coucher de soleil, c'est très joli. Petit Miaous de Naoki Saito, très mignon hein, ce Miaous, en train de faire un peu sa toilette et tout. Neneuf, j'adore les expressions de Neneuf, alors là on voit vraiment... ils ont chacun une expression très différente, c'est bien fait. Mélofée, un petit Mélofée de Ryoma, il est très mignon aussi, très doux. Oh, Sablero, le Sablero de Kodama, celui qui nous manquait dans le Pokédex. Nidorino, très joli aussi. Aquaquack. Oh, Coconfort en reverse, elle est très mignonne cette Coconfort. Ah j'adore quand t'as plusieurs fois le même Pokémon comme ça sur l'illustration, mais même les couleurs sont très jolies, très doux. Vraiment très belle illustration ce Coconfort. Pareil, je pense qu'il rendrait très bien en illustration 3D avec les différents plans. Raichu derrière, un des Pokémon emblématiques de 151, l'évolution de la mascotte de Pikachu. J'aime beaucoup les petits éclairs qui se dégagent comme ça de son aura électrique. Et derrière on aura... Ah bah Raichu.
Ah bah Raichu, ok. Allez, on est parti pour un 4e pack. Alors dites-moi en commentaire si vous n'avez pas encore ouvert du 151 ou si vous êtes en train d'en ouvrir, quel est le Pokémon que vous cherchez vraiment, quel est votre Pokémon favori de la première gène. Ça c'est pareil, c'est comme les types de dresseurs et tout, ça change énormément selon les gens. Il y a des Pokémon un peu oubliés des fois, mais qui sont les Pokémon favoris d'une certaine personne pour plein de raisons. Énergie électrique et Voltorb derrière. Je parlais des petits Pokémon un peu oubliés, bah Voltorb et Electrode, bon, ils sont pas oubliés mais c'est rarement des fan favorites. Par contre, je trouve l'illustration est vraiment canon. Très très beau. Oh, petit Krabi. Petit Krabi de Yukiko Baba qui est très très mignon aussi. J'aime beaucoup hein, les petites couleurs là. Le Sablette de Kodama, très joli. Otaria, Aoki. Le Hypnomade, très très creepy hein, ce Hypnomade. Ah, Tartare. On l'avait pas vu encore, Kurataso qui nous fait une petite illustration de Tartare très urbaine. C'est étonnant pour ce Pokémon. C'est un Pokémon qui est quasiment toujours représenté dans son élément, dans l'eau, près d'une mare ou quoi. Et là, il est vraiment au plein milieu de la ville, avec les petites publicités sur les buildings là. Ça me rappelle un peu les illustrations de Pokémon Go aussi. Oh oui, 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 Roux Carnage. J'avais peur qu'il n'existe que en Roux Carnage X dans cette édition, et nous, il nous le manquait dans le Pokédex, donc là, je suis trop content, il est magnifique. Osvaldo Kato qui nous fait un petit Roux Carnage majestueux avec des très belles couleurs. Moi, j'aime beaucoup Roux Carnage, vraiment, c'était le premier oiseau, hein. Le premier oiseau. Ossature dans un style très très particulier de Shinya Komatsu. Et bah 2 hits d'affilée pour nous, hein. C'est 2 Pokémon qu'on n'avait pas dans le Pokédex. Je suis trop content. Oh, ok. On voit le petit Roucou d'Osvaldo Kato, du coup, juste après Roucarnage. On dirait vraiment qu'il a évolué en un battement d'ailes. Là, il est en train de battre des ailes et direct, il revient. Bim. Et derrière, Ptera! Ptera, oui! C'est quoi cet enchaînement? Eh, je vous ai dit, il me manquait pas beaucoup de Pokémon pour la première gène. Justement, Roux Carnage, Ossatueur et Ptera. Et Ptera qui en plus est fait par Shinji Kanda. Alors là celle-là, on va s'attarder un peu dessus, elle est incroyable. Hein. Le style de Shinji Kanda qui est toujours très coloré, très marqué avec des traits dans tous les sens. Là, il s'adapte super bien, il fait très préhistorique. C'est vraiment une jungle préhistorique. En train de cracher son rayon désévoluant, qui apparemment fait désévoluer un Pokémon. Alors ça, c'est assez fou comme technique. Oh, elle est trop belle. Elle est trop belle, la Ptera de Shinji Kanda. Je suis ravi. Vraiment, je pense que c'est une des plus belles illustrations de Ptera. Je suis vraiment partisan du style de Shinji Kanda maintenant. Hein, j'aime beaucoup. Ça avance. Oh, on commence avec une énergie ténèbres. J'ai failli pas voir qu'il y avait du foil. Et c'est parce qu'il n'y a pas de foil. Qu'est-ce que c'est que ça? Et en fait, je dis des bêtises, j'ai failli pas voir qu'il y avait du foil parce qu'il y en a pas, c'est pas du foil, je sais pas ce que c'est. C'est un petit problème d'impression, je pense. Et j'ai plein de petits reflets comme ça, mais c'est pas vraiment du foil. Alors, on commence avec un petit Machoke de Ryota Fuse. Porygon de 5 Band Graphics, ok. Bah là pour le coup le côté très low resolution comme ça du décor un petit peu premier jeu PC en 3D, ça fonctionne très très bien avec Porygon. Electek de NC Empire, très très joli ce Electek, il est vraiment badass. Smogo, le petit Smogo de Shibuzo, allez on attend le Smogogo, il va tomber bientôt. Scarabrut, Yuyaoka, très joli. Transfert de Léo, le créateur du PC dans Pokémon, et c'est grâce à lui qu'on peut stocker nos Pokémon dans un ordinateur. Nosferalto de Scav, alors là on a encore un illustrateur du coup qui part dans des trucs un petit peu déformés, on dirait un style de bande dessinée des années 2000. Invitation d'Erika, très jolie Erika. Mélodelph en reverse, et derrière... Oh, Amonistar! Et voilà, Amonistar qui nous manquait dans les fossiles. Ah, je vous avais dit, là le Pokédex il se remplit, c'est nickel, on a de la chance, on tombe vraiment sur les quelques-uns qui nous manquent. Petit Amonistar de Akira Komayama, très joli. Le Pokémon est très symétrique au milieu de la composition, avec les filets de bulles qui remontent de chaque côté. Mais le décor n'est pas symétrique, on voit les algues. Et le choix de couleur du rose-violet est très intéressant, je trouve. Allez, let's go, il en reste déjà plus que 4. J'aimerais vraiment avoir mon petit Smogogo. Hein. On commence par une énergie feu qui a le même problème que mon énergie ténèbres juste avant. Hein. Alors, le Dodio de Anesaki Dynamique, Tentacool de Mikikudo, vraiment très joli. Hein.
J'aime toujours le Rattata de Soso qui est magnifique. Le petit Carapuce. On a eu Carabaf aussi, hein. Il manquerait un petit Tortank là pour faire les starters, ça ferait plaisir. Oh, Amonita. On l'avait pas eu encore ce Amonita. Et vraiment, c'est la même composition que le Amonistar. Il a jamais bougé de son caillou, par contre, ils ont changé la couleur, ils ont changé l'emplacement dans le temps, on va dire. Toutes les algues qui ont poussé depuis, toute la couleur qui s'est modifiée, la couleur de l'eau. C'est même exactement les mêmes bulles, il s'est pas embêté. C'est les mêmes reflets de la lumière sur l'eau, il a vraiment fait copier-coller. Je suis pas sûr que ce soit intéressant dans le Pokédex d'avoir les deux, d'avoir Amonita et Amonistar qui sont vraiment très très similaires, très jolis. Tauros. Bien sympa. Le petit Kadabra de Harita, vraiment canon. Oh, rapace de pique. Plutôt cool. Il va bien avec le Tauros, hein. Il y a vraiment un aspect chasse et pêche. Donc, petit rapace de pique qui cache un petit chétiflore de Jerky. Il est très mignon. J'aime bien les couleurs. Et derrière... Oh oui! Oui! C'est ce que je vous disais, il manquait quoi? Il manquait un petit Tortank pour finir la lignée. Je suis pas très très fan des ex, comme je vous le dis à chaque fois, mais celui-là, enfin je vous ai dit, je pense que ça s'améliore d'extension en extension. Là, celui-là est vraiment très joli. Pour moi, j'ai pas de soucis. Tortank, il est bien badass, il y a vraiment les effets d'eau comme ça qui spiralent jusqu'à son canon. Il est trop beau, je suis trop content d'avoir mon petit starter en ex. Ça fait plaisir comme hit. Allez, qu'est-ce qu'on a? Ouh, yes! La petite énergie reverse, mais feu. Oui, le petit swirl, est-ce que j'en ai un? Oh, j'en ai pas. Mais néanmoins, très très belle énergie, cette énergie feu. Elles sont très jolies, je pense que je vais essayer de toutes les avoir, celles-ci. Sac de nœuds. Tadmorve, très joli, petit Tadmorve de Nisota Niso. Là, vraiment, on voit que c'est les égouts, on voit tous les déchets qui flottent derrière. Il a un petit air malin et tout, c'est vraiment très très bien fait. Psychoquack, très joli. Le petit Abo, avec vraiment un illustrateur, j'ai toujours pas testé de lire son nom, mais c'est beaucoup de syllabes. Les restes, le fameux objet qui permet de récupérer des PV à la fin de chaque tour. Persian. Oh, gros Tadmorve, le gros Tadmorve qui suit le Tadmorve, et du coup tout aussi bien réussi. Hein. Du coup là on n'a pas trop l'espace pour le décor, mais je trouve que ça met en valeur le côté gros Tadmorve. Voilà, il est vraiment énorme, il prend tout le cadre. Petite Misterbe de Sekio en reverse, suivi par un petit Nidorina en reverse de Yiziro, et on finit sur... Oh! Métamorphe! On a un petit métamorphe, alors métamorphe qui nous manquait dans le Pokédex jusqu'à la vidéo de mise à jour. On a celui de Pokémon Go qui est beaucoup plus joli pour moi. Je suis pas très très fan en vrai de ce métamorphe caché dans les cailloux, j'aime pas trop les couleurs en fait des roches. Mais je trouve qu'avec le holo ça rend quand même plutôt sympa. Il y a que lui qui se détache. Plutôt sympa quand même, en plus il y a de la place dans le Pokédex, il y a 3 espaces pour métamorphe, donc ça nous en fait un deuxième. Je sais pas ce que vous pensez de cette carte. Allez, il nous reste encore 2 petits boosters, on va voir ce qu'il y a là-dedans. On n'a pas encore eu de petite alternative là, ça ferait plaisir. Excellent de Sayatsuruta. Mimitos, petit Mimitos. Oh, le Roucoule d'Osvaldo Cato, ça y est, on a la lignée, on a les 3 de 151. Bah, les 3 sont très réussis. Chrysacier, plutôt sympa, hein, ce petit Chrysacier avec les lumières qui se diffusent, qui se reflètent et tout. En vrai, plutôt cool. Herbizarre qu'on a déjà eu, mais vraiment très jolie illustration. Flagados, pareil, je suis vraiment très très fan de ce Flagados de Okacheke. Matchhopper de Ryuta Fuse, pareil, je l'adore. Ronflex, mais en reverse, pour les plus ardents collectionneurs de Ronflex. Petite reverse, hop. Oh yes, ça y est, c'est ce que je disais. Il nous fallait un petit hit, il nous fallait une petite alternative, et c'est Amonita. Celle-là, elle est trop belle. Et du coup, c'est pas le même illustrateur qui fait l'alternative que celui qui fait les normales. Et du coup, il y a les petits Kabuto. Il me troll un peu, il y a les petits Kabuto que je cherche pour le Pokédex. Oh, elle est trop belle. Là, je kiffe, j'ai hâte de la montrer à Mini, celle-là. Et derrière... Oh, Dracolos! Dracolos au-dessus des nuages, très très mignon ce petit Dracolos. Je pense que celui-là il va prendre la petite place dans le Pokédex, hein. Il est très très clean. Et voilà, il nous reste plus qu'un seul petit booster, mais ça fait plaisir, hein. Déjà il y a du 8 qui commence à arriver. Est-ce que c'est dans le dernier qu'on va vraiment avoir une dinguerie? Est-ce qu'on va avoir le petit Kabuto? Je sais pas, c'est Mini qui va nous dire ça. Je vais la laisser ouvrir quand même le dernier petit booster 151, se faire plaisir. Salut!
Je te laisse ouvrir le dernier petit pack avant de découvrir les hits qu'on a eu dans cette ETB. Il me laisse ouvrir le petit dernier, merci. En plus, j'avais hâte d'en ouvrir plus. Alors, petite énergie psy, le Hosley, le goût Pixemo, Magnéti, il est très mignon. Oh, Chenipan, il est trop beau Chenipan, tout funky. Aide de Nina, je ne sais pas qui est Nina. Aéromite, il est trop beau Aéromite. En vrai, ouais, elle est cool la carte. Hein. Il y a un petit look un peu gothique, tu vois, avec les détails et tout. Waouh, Galopa, trop stylé. Évidemment, Galopa, c'était un de mes Pokémon préférés quand j'étais petite, comme toutes les petites filles. Il est magnifique. Hein. Il est magnifique. Avec le soleil derrière, soleil couchant, très joli. Trop stylé. Boostiflor. Écoute, il est pas si mal Boostiflor, il est tout simple. Ouais, je trouve le style de Jerky va bien sur les... Il y a un petit côté automne avec les feuilles comme ça, j'aime bien. Ah, magnifique, le excellent tout baveux, mais en reverse. Et... Kabutops, je l'ai déjà eu celui-là. Hein. Désolé, pas Terrible. de... Pas de hit incroyable. Tu vas voir les petits hits. Du coup, je vais pouvoir découvrir les petits oui. hits. Waouh, une full art. Bah, j'aime bien le choix de... J'aime bien le choix de couleurs. Dans les tons bruns comme ça fait très fossile. J'aime beaucoup. Ah, il y a toute son évolution derrière en plus, j'avais pas vu. Ouais. Waouh, le feu. Waouh, t'as une ex. Là, ils se font plaisir avec les effets des Pokémon. Amonistar, il est magnifique, on dirait presque un légendaire sur cette carte-là. Il y a la Amonita. Amonita, c'est exactement la même, c'est une évolution dans le temps en fait. Ouais, c'est ça, il a attendu que ça se passe. Mais c'est même les mêmes bulles, les mêmes reflets. Ah, c'est Shinji Kanda, je me suis dit, attends, c'est quoi ce style? Bah, ça marche pas mal, hein. Et il a encore une rare, hein. Shinji Kanda, c'est vraiment un privilégié, il fait que des rares, que des full art et tout. Bah, stylé, t'as quand même une belle petite récolte, hein. Bien joué. Il nous reste encore le bundle à ouvrir. Je pense que le bundle, on s'ouvrira un petit booster par jour sur l'Instagram, donc n'hésitez pas à follow l'Instagram de la Team Croquette pour ceux qui y sont pas encore. Il y a pas mal de petits contenus dessus, normalement. On va essayer de faire un petit contenu automnal en plus, là, en octobre, ça va être sympa. N'hésitez pas d'ailleurs à faire un petit tour sur Pokébutin, c'est vraiment notre projet du moment, du coup il y a toutes nos créations dessus, notamment les petites évolutions. Voilà, les petites cartes évolution à 3D qui m'ont vraiment fait plaisir à faire, elles sont magnifiques, hein. Moi je kiffe maintenant, j'ai galéré à les sceller, mais maintenant elles rendent plutôt bien. Et il y aura pas que ça, du coup il y aura des petits boosters, des petits trucs de badge et tout ça, pas mal de choses à voir. N'hésitez pas à aller découvrir et puis nous donner votre avis, et évidemment si quelque chose vous plaît, n'hésitez pas à faire des petits achats sur la boutique. Et voilà, c'était la Team Croquette, n'hésitez pas à nous dire en commentaire votre Pokémon favori de la première génération. On se retrouve très bientôt pour de prochaines vidéos. Ciao.